lai thangjak 29 December o Myanmar haktor ni army ro borokno Tatmadaw ni bosini jago 151 jon dukhumanja mizoram hasteni international border long tlai district o kaisa Assam rifle camp mo international border tui khari phaimani silai te kwbangma potrepot ostro rok tija Assam rifle ni khoroksa officer 30 December o saka kisa din swkangni simi Myanmar ni arakang jagao international border gana Myanmar ni army bai te arakang ni army civil war nanglai tonglaimani Myanmar army rongno kem yakari kharima faikya tabu koktumani bisingti saimaka je o army tongmani 151 jon borok baratonno borokni ilas khlai tongo hingke baksa buksu saimia rok tongna Myanmar haika barmao tini ni simia amo civil war wngwi tongmani aswk naithok haktor santike tongnai religion Buddhist majority haktor ni sinijago haipana o jaga 2021 ni simi civil war choli tongo kaisa democracy sense ni jini haktor ni army rok bai haktor ni civilian haika borok rok bai choba kotorma democracy ni bagui cholilai tonglaio nugui mankhana norok o jagao Aung San Suu bono Myanmar o democracy tumnai bini babo Aung San bono British ni yakni yok samarinai Myanmar no 1948 o Japani khoroksa army wngwi amoni poring ka jago military ni rule thaka army ni rule thaka aprung ke je army rong ni birodi kok sanai rong no satongna chengkha je democracy ni kok sanai rong no bunani chengkha butharna chengkha aprung ka Aung San Suu barato phaikya kwbangma bin logi bo phaibeka Delhi o bo bin study complete khaikya hingka amoni porikha 8 August 1988 kwbangma Myanmar haika Burma ni borok lamao ongkhonani chengkha bodol bodok khai democracy ni chobani bagai Myanmar no democracy country khlainani bagai a bisiu no Myanmar ni chongmari bo klaio tai Aung San Suu amoni ojuma amoni poring kai military rok je lamao ongkhonai rong no boi togui jelo dawi toni baikha hingke Aung San Suu no ke bongni nojoro khlai toni kha tai Aung San Suu kajangmani bwsai British ni English bai kajago boni bwsai bo British o tai bini bwsabo British o bo simise Myanmar o amoni 20 bochor jora tui Aung San Suu no borokni nojoro khlai nogo mamang toni kha bwsai bai bo malai malia bwsai cancer ngi thui thangka bwsabo srai tongmani tori thangka 20 bochor tongnani hingka ke nai di test ni bagi bo bwsuk tom khlaikya amoni pore kwbangma pressure khlai 2009 no release khlaina nangkha hayake phiokjaka Aung San Suu no a bisiwo no tesa election hayaka chongmari khlaijaka haipana Aung San Suu president ngui malia tamni hingke military rok andike kaisa raija tiklaika je o hani borok election thungi tongnai onyo haktorni borok bai kaijaknai bo o jagani president hayake kotor chawai meya haipano a jagani borok jotono bonono support khaibeyo onyo borok no president rekha haipano amo bini andaro no samung khlaio amoni 10 bochor joroti thing no tangka haipano 2019 no khai norok nukhona Rohingya rok refugee ngi kwbangma India Bangladesh roko phaibe ro Tripura bo phaikya amo jotono ajagani military rok satok pitok khaimani bagai yang phaikya amo haike military rok bising samung khlainani chengkha amoni poring kai 2020 corona virus ni jora tai 2021 no kai nukjakna chengkha aprung ke army rok pura Myanmar borongni andaro nahari phaikya Aung San Suu no amoni poring ke kwbangma case lamai army haike military rok bono jelo dawi khika afruke je democracy ni andaro tongnai borok rong no jelo danani chengkha borok rong no marke satok suka amoni poring ka Myanmar ni kwbangma part ni liberation army rok je Myanmar theke freedom sanai ro CNA Arakan army jotono thanchakai milikha Myanmar ni je military rok bai borok rok satokjak tongmano omono yok samamana bagui amono tabu Myanmar o civil war nanglai tonglaio Myanmar ni liberation army tai Myanmar ni militant army amoni bagui no Myanmar ni militant army rok tabu Bharato khari faina nango borong ni kem yakari fano aroni liberation army rok bai koglaiye hingke belai khewana masingsa mo Myanmar roni naikeke Bharat ni haste obo kaisa tabuk haikeno unglai tonglayo Manipur civil war choliwoi
intelligent nongni bisingti saimaka chung Myanmar future ro divide phano ngui mano kwbangma khe amoni bagui sajago jora jaga phano war haika chobang ke a jagani borok belai khe dukhu birman mano amoni bagui jesa jaga phano shanti tongnani hingka ke kokwe salai jaga nana khai jaga bagui nalainani amo sara kaham kwrwi hingke ke choba choli ke amo bini bo theinai ani bo theinai amsungno tinini video norok sajak khe like khlai di tei subscribe khlai di hambai।